Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Газ кыскон ужъёсты элькунмы выль амалэн кужмоятоз. Выль ӵектос туннэ Россиысь кӧня ке гинэ улосъёсын кутӥське. Шаермы нырысетӥосыз радын. Кезьыт но кот Шарканысь кыкетӥ нылпи садын. Юртэз пытсаны малпамын вал, но ӧз пӧрмы. Мугзэ валэктоз Светлана Оконникова. Нуналлы быдэ 100-лэсь ятыр адямиослы 100-лэсь трос юанъёсъя юрттэт. Алнашысь выльдэм но паськытатэм МФЦ-е вуылӥз Анастасия Тутаева. Газ кыскон ужъёсты элькунмы выль амалэн кужмоятоз. Со эшшо тросгес нимаз коркаосты газ сэзнэт борды итыны юрттоз. Выль ӵектос туннэ Россиысь кӧня ке улосъёсын гинэ кутӥське. Шаермы нырысетӥосыз радын. Кыӵе со амал но маин висъяське азьвылэзлэсь, тодӥзы Можга ёросысь Удмурт Пычас гуртын улӥсьёс. Отчы но вуиз кема витем газ. Роман Вагинов азьланьтоз. Это? О, всё. Газ пошёл. Валентина Кириллова та нуналэз уно аръёс возьмаз. Табере солэн но юртаз газ вуиз. Пӧраськем сяна, со шуныт но сётоз. Нокыӵе кезьыт толъёс табере кышкыт ӧвӧл ни, шуэ кышномурт. Матысь дыре ик чыжы-выжыоссэ со одно ик пыжиськемен кунояло, шуэ. Кема возьмамы, мон туж та газ 10 ар возьмай. Первой татчы, в 2005 году татчы газ вуиз ке, со дырысь милям ураме пыртом шуизы но, ну, мукет ураме кошкизы, 10 ар возьман улӥм та газэз ми. Али туж шумпотӥсько, что газ ми доры вуиз шуса. Корка шуныт, умой. Газ сӧзнэт Удмурт Пычас гуртэ зэмзэ но 10 ар талэсь азьло ик пуктӥзы ни, но нимаз юртъёсы чагыр эстӥськон так и ӧз пыры. Элькунмы выль амалэз улонэ пыӵатон борды ӧз ке басьтӥськысал, югдур туэ но воштӥськытэк кыльысал, иворто кивалтӥсьёс. Туннэ газ кыскон ужъёслы коньдон пӧлысь 20 процентсэ улӥсьёс тыро, кылемзэ ас вылаз элькун коньдэт басьтэ. Каждый, кинлэн мылкыдыз вал пыртыны газ, со 30 сюрсэн тыриз софинансирование. Со трос-а, ӧвӧл-а, яке со сяна ещё тыроно луоз на? Ну, выль котёл басьтоно дыр ай. Котёлъёс, газ плита, конечно, выль басьтоно луиз, счётчик, монтажной ужъёс понна тыроно луиз. Газ гуртоослэсь улонзэс умой пала воштэ, ӧвӧл ни сюлмаськоно тэль погыртон, сое дасян сярысь. Юртын но шунытгес но чылкытгес луэ ни. Егитъёс но газ вуэм гуртъёсысь ӧжытгес кошко, шуо ёрос кивалтӥсьёс. Министерство строительства милям ветлӥз Мордовие та опытэз изучать карыны. И вот сэре мон отын кури, давайте как бы пилотный проект лэсьтом Можга районын. Но мон малпасько вал ӧжыт мукет гуртэз, значит, так, но сэре учким умой, но та гуртын 10 ар газ вуэмын та гуртэ, и коркаосы быремын газ ӧвӧл. Со понна решили та гуртэз карыны. Собрали местные органы власти со всех жителей средства по 30 тысяч рублей. Вложили, получается, 1,5 миллиона рублей население и почти 8 миллионов рублей вложила республика. Соответственно, за 4 месяца мы этот проект реализовали, и вот сегодня в первых домах зажгли газ. Чапак Можга ёросын нырысьсэ эскерем амалэз элькунмы паськыт кутоз азьланяз но. Мельниково выллем гуртъёс шаерын ӧжыт ӧвӧл. Озьы оглом газификация лыдпусъёс но йылозы. Туэ 50 процент пала шаерысь гуртъёсы чагыр эстӥськон вуэмын ке, кӧня ке ар ӵоже та лыдпус 10 процентлы будыны быгатоз. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кезьыт но кот — таӵе кылъёс тупало Шарканысь кыкетӥ нылпи садлы. Сад куинь этажъем коркалэн нырысетӥ этажаз интыяське. 25 ар талэсь азьло нылпиос трос луэмен, одӥгзэ этажез пиналъёслы сётӥзы. Туннэ нылпи сад куронъёслы уг тупа. Юртэз пытсаны малпазы, нош малпамъя ӧз пӧрмы. Шарканысь кыкетӥ номеро нылпи сад куинь этажъем трос квартираё коркалэн нырысетӥ этажаз интыяське. Кезьыт но кот, шуо нылпи учреждениын ужасьёс. Со сяна, сад вылын ик юртын улӥсьёслэсь вань жуг-жагзэс утялтон но. Секыт бен тазьы ужаны, как подвальное помещениен. Кезьытгес, отопление ӝуатон азьын кот луэ. Вуэз пыӵа, зол зоре ке, милям группамы пол вылэ ву потэ. Пурысь та кот луэ ке. Садиклэн пушкытӥз кошкись гумыослы луыса борддоръёс котмо, пилилӥсько. Котькуд ар тупатъян-выльдон ужъёс лэсьтоно луэ. 20 ар талэсь азьло со соответствовать каре вал санитарной нормаослы, соин отын ужазы пиналъёс, али со соответствовать уг ни кары современной требованиослы, и в том числе пожарный надзор и санитарный надзорлы. Соин ми малпаськом, что всё равно воштоно со местаез луоз шуса. Шарканын туннэ куинь нылпи сад ужа, оглом 10 группа. 2014-тӥ арын пуктэм выль нылпи сад усьтэм бере тазэ пытсаны малпало вал. Малпамъя ӧз пӧрмы. 3–7 аресъем пиналъёсын нылпи садъёсы черод ӧвӧл ке, 3 аресозь нылпиосын югдур секытгес. Ёрос центрын выль микрорайон пуктӥськемен нылпиослэн лыдзы будэ. Кыстӥське калык татчы, что али опять лыдъян кутскиськом, опять со садиктэк пыр-поч шумпот ке ни шуса. Таре вот выльысь план пуктӥськом ини. Маке но кароно, либо выльысь здание басьтоно напротив, либо реконструировать кароно луоз спальный корпус школа-интернатлэсь. Но опять коньдон кулэ. Около 10 миллионов сое кытысь ке но шедьтоно. Луиз ке коньдон, быгатом, ӧз ке, ну, вуоно аре, видимо, уз пӧрмы, ӧм ке шедьты. Та ужез элькун юрттэттэк ёрос уз вормы, вера кивалтӥсь. Но оскон вань, кулэяськон лыдэ басьтэмын но шаерез азинтонъя программае пыртэмын луоз. Та ужкагазын матысь аръёсы ёросысь кык школаосты выльдон ужъёс чакламын. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школаос сярысь азьланьтыса. Россиын выль дышетсконниосты пуктонъя кун программа ужаны кутскиз. Со 2025-тӥ арозь быдэс кунын 7 миллион пала интыос кылдытыны луонлык сётоз. Школаосты ӝутозы туала куронъёслы тупась огкадь ӵектосъёсъя. Ӧнерчиослэн верамзыя, озьы лэсьтӥськонлэсь дунзэ 10–15 процентозь кулэстыны луоз. Та дыре типовой проектъёсъя реестрын 16 школаос. Эшшо 45-ез Россиысь лэсьтӥськонъя министерстволэн кенешеныз ӵектэмын. Дышетонъя но наукая министерствоын верамзыя, ӵектосъёсты улосвылъёсын дасялозы куазьлэсь, музъемлэсь но мукет аспӧртэмлыкъёсты лыдэ басьтыса. Дунзэ озьы ик улосвылъёсын чоталозы. Министерствоын верамзыя, азьланьысь школа кулэ дыръя культурая центрлы, нылпи садлы яке спортъя огетлы пӧрмыны кулэ. Коррупциен нюръяськонлы сӥзем элькун катрадлыке воштон-ватсанъёс пыӵалозы. Та дыре удмурт парламентын соос бордын уж мынэ. Выльдӥськонъёс нырысетӥ лыдӟемен эскериськозы тулыспал толэзьлэн ӝыныяз. Соку Кун Кенешлэн таиз ар понна нырысетӥ сессиез ортчоз. По конфликту интересов ряд ограничениос, кудъёссэ ми должны пыртыны. Али рабочий группа ужа, и ми чакласьком, что 16-тӥ феврале со законэз эскеромы, со катэз эскеромы в первом чтении, и мартэ полностью уже кутомы сое. Элькун катрадлыке воштон-ватсанъёсты пыртыны федерал законодательство косэ. Шуркынмонэ отчы выльдӥськонъёс пыӵазы. Коррупциез куртнан вылысь, кылсярысь, кунсьӧр банкъёсы счётъёс усьтыны лэземын ӧвӧл муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссылы но, отысь калыкен быръем ёзъёсысь депутатъёслы но. Вань юрттэт трос ужъёсты быдэсъясь центрысь. Алнашын выльдӥзы, тупатӥзы но паськытатӥзы МФЦ ужъюртэз. Татысь ӧнерчиос табере нунал ӵоже ог 100-лэсь ятыр адямиослы юрттэт сётыны быгато. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Субсидии, компенсации, получить талон. Валентина Фёдоровалэн куинь нылпиез. МФЦ-е трос нылпиё семьяослы субсидия басьтон юанэн вуиз. Юрттэт ӝегатскытэк сётӥзы. Выльдыса усьтэм ужъюртын черодъёсын дырез быдтоно уг ни луы. Ваньмыз ӵош вал матын, документъёсыз но, мукет проблемаосын, вдруг кыӵе справкаос кулэ. Татчы обращаться кариськиськом но, ваньзэ лэсьто. Очередьёсын ни со ласянь секыт, да. Ну, татчы вообще-то электронный чередом султӥське, сразу пыриськом но, котьку свободно. Чередын но ум кынтӥське сразу. Трос ужъёсты быдэсъясь центр алнашъёс понна чылкак выль сӧзнэт ӧвӧл. Черкогуртын со 2011-тӥ арын усьтӥськиз. Соку татын куинь укно гинэ вал, али юртэз выльдэм бере сизьым луиз. МФЦ-ез паськытатон регистраци палаталэн ужан радлыкез вылын но шӧдӥськиз. Мы уже приём документов не занимаемся. Занимаются полностью специалисты данной услугой МФЦ. На нашей площадке в Алнашском районе остались одни государственные регистраторы, которые после, скажем, приёма специалистов МФЦ обрабатывают этот пакет и передают обратно в МФЦ для выдачи документов заявителям. Оглом татысь ӧнерчиос 100-лэсь ятыр федерал, элькун но муниципал юанъёсъя юрттэт сётыны быгато. Кылсярысь, табере музъемез адями вылэ гожтон понна кадастр палатае сяна МФЦ-ысь ӧнерчиос доры но вазиськыны луэ. Алнашын та кык ёзэтъёс туннэлы одӥг юртын интыяськемын. Одӥг программаен принимать кариськом, результатэз сыӵе ик ведь луэ. Турттэ вал, адями пуктӥз корка, шуом ведь. Со коркаез пуктыны кулэ кадастровый учётэ. Солы, метод, БТИ лэсьтэ техплан. Техпланэз келяны ми доры но может лыктыны, со техпланэн сдать карыны, соос доры но, результатэз одӥг: кадастровый паспорт о постановке на кадастровый учёт сётӥсько соослы. МФЦ сӧзнэтлэн эшшо одӥгез выльдӥськонэз гуртъёсын герӟаськемын. Усьтӥськизы ини 1 декабря территориально обособленные структурные подразделения, кудӥз ужалозы, ну, ми кадь ик, милесьтым ужъёсмес ик нуозы муниципальной образованиосын. Сизьым муниципальной образованиосын Алнашский районын. Ёзэтъёс усьтӥсько муниципал кылдытэтын сюрслэсь ятыр улӥсьёсыз ке. Интыосысь ӧнерчиос доры 17 пумо юанъёсъя вазиськыны луоз. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кутскем арлэн нырысетӥ 10 нуналъёсыз тямыс адямилэсь улонзэс нуизы. Шуэрес учыръёс луизы шаерысь сюресъёс вылын. Оглом праздникъёс ӵоже 38 секыт ДТП пусъемын. Одӥгез авария Эгра — Глазов сюрес вылын пусъемын. Водитель кемалась ик ӧвӧл автомашина нуллыны лэзись право басьтӥз, янгышаз. Солы луыса куинь адями пыриз. Мукетыз ДТП Сюмси ёросын пусъемын. Кыткем валэн дӧди КамАЗ улэ сюриз. Питранъёс улын одӥг адями быриз. Секыт югдур пешеходъёсын но. Соос вылэ мырӟиськон 15 учыръёс пусъемын. Куинь мурт улонысь кошкиз. Шутэтскон нуналъёс ӵоже сюрес инспекторъёс 242 кудӟем водительёсты ӝегатӥзы. Соин ӵош ГИБДД-ын пусъё: шаерын улӥсьёс шӧмаськыса руль сьӧры ӧжытгес пуксьыны кутскизы. Мийым та дыр ӵоже 314 водительёс ӝегатэмын вал. Инспекторъёс пусъё: пайда вайиз руль сьӧры кудӟыса пуксем водительёс вылэ уголовной уж ӝутыны сётэм луонлык. Кутскем арын 10 нунал ӵоже 12 сыӵе ужъёс ӝутэмын. 56 аресаз мыныку улонысь кошкиз Удмуртиысь дано артист Евгений Андреев. Вордӥськиз со Дэбес ёросысь Аняшур гуртын. Уфаысь искусствоосъя кун институтэз йылпумъяз, удмурт драмая театрлэн валтӥсь актёрез луиз. Театрын Евгений Вениаминович 30-лэсь трос рольёсты шудӥз. Тужгес яркытъёсыз соос пӧлысь Михаил Коноваловлэн романэзъя спектакльысь Гаян, Алексей Дударевлэн «Йыромем Туриысьтыз Николай», Анатолий Григорьевлэн «Атас Гириысьтыз Гири». 1989-тӥысен 2004-тӥ арозь ужаз «Катанчи» театрын. Евгений Андреевен люкиськон ортчоз Йӧскалык театрын 13-тӥ толшоре 9 часысен 10 часозь. Пыронэз Горький паркысен. Покчи спортсменъёс, крезьгурчиос, суредасьёс — ваньмыз ӧвӧлэз укмыс пиналъёс Москва кивалтэтлэн ӧтемезъя шоркаре вуылӥзы. Кремльысь Ёлка котырын шулдыръяськизы, планетарие вуылӥзы, Третьяковлэн галереяяз тодмо суредасьёслэн ужъёсынызы тодматскизы. Шаерысьтымы пиналъёс мукет улосъёсысь покчи куноосын ӵош Москваын вить нунал ӵоже улӥзы. Улон-вылонзы но, пӧртэм экскурсиос но дун тырытэк. Басьтэм мылкыдзы пиналъёс уг вато, быдэс арлы тырмоз. Нош Москва кивалтэт, оло нош, арлы быдэ тазьы кузьмаськоз. Выль ар шутэтскон нуналъёссэс пайдаен ортчытӥзы 40 егит удмурт азьветлӥсьёс но. Нимысьтыз соос понна «Мерлыко шунды» огазеяськон нош ик «Вамыш» лагерьзэ ортчытӥз. Ортчем аръёсы сямен ик лагерь бадӟым классъёсын дышетскисьёсты, университетысь но колледжъёсысь егитъёсты огазеяз. Туэ соос ньыль ӧръёсъя ужазы. Егит ӧнерчиосын артэ пиналъёс ужрадъёсты радъясь, звукорежиссёр, котыр ласянь усто вожатой луыны но видеоанимациос кылдытъяны дышетскизы. Программаез узырмытыны юрттӥзы психологъёс но удмурт театрысь егит артистъёс, актёръёс. Шутэтскон нуналъёс йылпумъяськизы, но кутскем ар дырпусэз чаклано ке, туэ асьмеды эшшо 20 праздник нуналъёс витё на. Матысьёсыз тулыспалэ. Та толэзь пумын шутэтскон куинь нунал: 21-е, 22-е но 23-е. Ньыль нунал пусъём нылкышноослы сӥзем праздникез. Шумпоттоз куартолэзь но. Шутэтскон нуналъёслэн нырысетӥ люкетсы чакламын 30-тӥ оштолэзьысен 3-тӥ майозь, кыкетӥез — 7-тӥ куартолэзьысен Вормон нуналозь. Озьы ик быдэн куинь нунал шутэтском инвожое но шуркынмонэ. Нош синоптикъёс куазь выльысь кезьыт пала воштӥськоз шуыса иворто. Ӵуказе ини термометръёс 19 градус кезьыт возьматозы, нош арня шорын 20 градус котыр. Со сяна, арня ӵоже лымыялоз но тӧласькоз. Озьы сюресъёс вылын лымы букосъёс кылдозы но гылыт луоз. Шунытгес кариськоз покчиарняысен. Шутэтскон нуналъёсы кӧснуналэ термометръёс 14-17 градус возьматозы. Туннэ понна ваньмыз. Котьку сямен пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.